Un cwestiwn diddorol am hanes yr iaith Gymraeg yng Nghaerdydd yw hyn. Pryd ydych chi'n meddwl oedd y tro diwethaf i ran fwyaf o bobl Caerdydd allu siarad Cymraeg? Oedd hynna yn y flwyddyn 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, neu rwan. Pryd ydych chi'n meddwl oedd y tro diwethaf yr oedd rhan fwyaf o bobl Caerdydd yn gallu siarad Cymraeg? So rhywun eisiau dweud? Yn mynd? 1900, mae rhai yn dweud. Rhywun arall? Unfed ganrif ar 15, felly 1005 rhywbeth yn fan yna. Unrhyw un arall? Nawr, meddwl rhywun, fydda hynna'n braf. Cyn bo hir, miliwn o siaradwyr ar y ffordd. Wel, mae'n debyg, anodd gwybod, ond fyddwn ni'n dweud na tua 1800 oedd y tro diwethaf i rhan fwyaf o bobl Caerdydd allu siarad Cymraeg. Tua 2 ganrif yn ôl fydda'r rhan fwyaf o bobl yn siarad Cymraeg. Roedden nhw hefyd, y bobl yna bron i gyd, yn gallu siarad Saesneg hefyd. Ond nid pawb. A mae yna wastad wedi bod bobl yng Nghaerdydd sydd methu siarad Saesneg a dim ond Cymraeg. Heddiw, fatha plant bach. Ond hyd yn oed yn yr 20fed ganrif, roedd yna bobl yn llefydd fel Gwaelod y Garth oedd methu siarad Saesneg. Ydyn ni'n gwybod hynna, mae yna sôn yn y papurau newydd gorfod cael cyfieithwyr i fynd i Gwaelod y Garth pan oedd angen hynny. Felly, mae'r Gymraeg wedi bod yn rhan o hanes y ddinas erioed. Yn ôl i'r oesoedd canol, roedd y Normaniaid a'r Normans wedi dod, wedi adeiladu'r castell. Ac oedd Caerdydd yn ôl tua'r flwyddyn 1300. Fyddwn ni'n meddwl fydda rhan fwyaf o bobl yn siarad Saesneg yng Nghaerdydd, rhain siarad Ffrangeg. Ond wedyn, dros yr amser, dwi'n meddwl mae Caerdydd yn dod yn fwy ac yn fwy Cymraeg. A mae'r Saesneg yn mynd yn llai ac yn llai cyffredin. A fyddwn ni'n meddwl bydda Caerdydd yn y flwyddyn 1800 yn fwy Cymraeg na Caerdydd yn y flwyddyn 1300. Felly, dio ddim yn stori o'r Gymraeg yn mynd i lawr. Mewn gwirionedd, roedd y Gymraeg yn mynd yn gryfach o tua 1500 ymlaen yng Nghaerdydd. Felly mae yna lawer iawn o hanes. Mae rhai pobl weithio yn dweud, there was no Welsh in Cardiff before S4C. A pethau fel hyn, mae pobl yn dweud pethau fel hyn. Nw'n ni edrych falla ar ambell un sydd yn dweud pethau tebyg heddi yma. Peth arall dwi'n hoffi yn ogystal â hanes ydy mapiau. Felly, ydych chi'n gallu gweld mapiau fan yna. Diolch yn glir iawn. Ond y map yna ar y top, map John Speed o Gaerdydd 1610. Caerdydd yn lle bach iawn iawn. Bach iawn iawn. A nas allai? No. Lle fydd angen? Help, ie. I godi arian ar gyfer yr Eisteddfod, nes i greu y map yma. Map o Gaerdydd, ond fersiwn o'r underground ydi o. Fersiwn underground Llundain. Ond yna fersiwn wedi cael ei wneud ar gyfer Caerdydd yn Saesneg gan gwmni I Loves the Diff. Chi wedi gweld? Chris Amadeo yn wneud un Saesneg, ac oeddwn i'n meddwl, beth am i ni'n wneud un yn Gymraeg. A nes i weithio gyda pwyllgor codi arian, Rhath, Cyn Coed, Pen y Lan, a creu y map yma. A mae wedi gwerthu cannoedd o gopïau trwy Gaerdydd. Lot o bobl efo diddordeb mawr yn Nghaerdydd. A beth sydd ar y map yma ydy enwau llefydd
ond maen nhw gyd yn Gymraeg, neu bron i gyd. Ond un peth nes i benderfynu ar y dechrau oedd, dwi ddim yn mynd i gyfieithu enwau i'r Gymraeg. Dwi ddim yn mynd i wneud hynna. Naill ai maen nhw yn Gymraeg yn barod, a pawb yn gwybod amdanyn nhw, falle bod nhw'n hen enwau mae pobl wedi anghofio. Weithiau dwi'n gadael enw Saesneg yna, achos dyna ydy'r enw mae pawb yn wybod, a does na ddim enw arall. Ond ar y map yma, dwi ddim yn creu enwau drwy gyfieithu o'r Saesneg. A mae yna lot fawr o enwau Cymraeg ar gael yn y ddinas. Felly, os newn ni symud ymlaen eto, dyma lle ydyn ni heddiw yma. Da ni lawr yr ceir forforwyn, gyfnewidfa lo yn fan yna, Hamadraiad, lle mae'r ysgol Gymraeg newydd yn agor. Eisteddfod Nghaerdydd 2018 yn fan yna, a lleoliadau newydd fel y Senedd, canolfan y Millennium a pethau fel yna. Ar yr ochr, newch chi weld lle o'r enw Siloam y Docs. Dwi ddim yn meddwl fydd llawer ohonoch chi wedi clywed am fan yna. Dwi'n gwybod am rywun sydd yn gwybod. Siloam y Docs. Capel Cymraeg oedd Siloam y Docs. Mae'r adeilad yn dal yna. Oedd Siloam y Docs yn wreiddiol ar Mount Stewart Square, lle yna gapel Cymraeg yn fan yna. Oedd yna gapel Cymraeg arall ar Mount Stewart Square ar un amser. Oedd yna 2 gapel Cymraeg. Os owch chi i Loudon Square, capel Cymraeg arall. So oedd yna 3 chapel Cymraeg yn ardal y bai a'r docs ar un amser. Naeth Siloam y Docs symud tua canrif yn ôl i adeilad newydd, sef lle mae byddin yr iachadwriaeth a'r Salvation Army yn Grangetown ar Waelod Corporation Road. So dyna di adeilad Siloam y Docs yn fan yna. Felly mae yna hanes, jyst i lawr yn fan hyn, yn yr rhan yma o'r ddinas. Ac oedd y map wedi codi miloedd o bunnau'r Steddfod, yn un hapus iawn, ond ni'n difaru, regret. Nes i ddim cael cut o'r map o gwbl. Nes i ddim, oedd y cyfan di mynd i'r Eisteddfod. Ond tua 6,000 o bunnau, dwi'n meddwl. Oedd yna, wel, nid fy syniad i oedd o, syniad bobl eraill oedd y brains busnes, ond oedd y prosiect yn llwyddiannus iawn. Felly, os o'n i symud ymlaen, felly dyma'r cwmni a symud ymlaen eto. A dyna perchenog y cwmni yn fan yna, Chris yn fan yna, yn noson lansio'r map yma. Ac os o'n i ymlaen eto, Tafwyl dwi'n meddwl, da ni'n gwerthu'r map. Ac yn sgil hynny, mae yna bobl eraill wedi gofyn i fi wneud mapiau eraill yn y Gymraeg yng Nghaerdydd. Mae hwn yn rhywbeth trendy iawn, canllawiau, gigiau minty i Gaerdydd. Os ydych chi'n mynd i gigs yn y tafarndau a'r clybiau, dyna mae minty yn neud. A mae wedi gwneud fersiwn Gymraeg oherwydd y map arall yna, sydd yn gret. Felly. Ond dyna hen fap o Gaerdydd, 1610. Un peth sydd wedi newid yn fawr yn fan yna ydy'r afon. Dwi'n meddwl, chi'n gallu gweld yn fan yna, mae'r afon yn mynd reit tu fewn i Gaerdydd. A ydych chi'n gweld fy ci yn fan yna? Key Street. Rwan mae'r afon yn lle mynd fel hyn. Mae'n dod yn syth i lawr. Maen nhw wedi symud yr afon. Ac un peth arall sydd wedi digwydd, ydych chi'n gweld, mae yna eglwys yn y gwaelod yn fan yna, St Mary's. Mae honno wedi mynd i fewn i'r afon yn anffodus. Felly, mae gennym ni St Mary Street, ond os gennym ni ddim St Mary's, wel, mae yna newydd rwan ar dop Bute Street, ond mae'r un yna wedi mynd. Ac o'n i'n edrych ar hanes heol Eglwys Fair, neu St Mary Street. A mae yna 2 enw'n cael ei ddefnyddio yn Gymraeg ar gyfer y stryd yna. Weithiau mae pobl yn dweud heol y Santes Fair, a dwi wedi gwneud hynna o'r blaen, o'n i'n
Mae weld yn gyffredin. Ond oedd pobl yn dweud, na. Nid heol y Santes Fair, cyfieithiad ydy hynna o St Mary Street. Yeah? Felly'r enw Cymraeg ydy heol Eglwys Fair. Yeah? Mae'r stryd wedi enwi ar ôl yr eglwys, nid ar ôl y Santes. Ond, wythnos dwytha, o'n i yn gwrando ar dapiau o St Fagan. Yeah? Pawb wedi bod i St Fagan? Yn St Fagan, mae ganddyn nhw archif, lle maen nhw wedi recordio pobl yn siarad Cymraeg amser maith yn ôl. Ac mae yna un dyn, mae yna recordiad ohono fo, gafodd o'i eni yn 1840. A gafodd y recordio yn y 1930au pan oedd o'n tua 92 oed. Mae'n anodd credu bod yna recordiad o rywun yn siarad Cymraeg gafodd ei eni yr un flwyddyn nath nhw agor y docs yn fan hyn. Mae'n angredadwy mewn gwirionedd. Ffermwr oedd o Landddinwyd, o Welsh St Donats, ac mae'n cofio dod i Nghaerdydd yn y 1850au, 1850s, mae'n cofio dod i Nghaerdydd. Ac mae'n disgrifio yn Gymraeg, oedd yn cofio 3 town hall, fel oedd yn dweud. Oedd yn cofio yr un newydd yn Cyteis Park, oedd yn cofio yr un cyn hwnna, ac oedd yn cofio yr un cyn hwnna hefyd, ac oedd yr un oedd o'n gofio, yr un cynta, town hall cynta, wedi cael ei gnocio lawr yn 1861, ac mae ar y tap yn disgrifio hynna. Ond dydy o ddim yn dweud heol y Santes Fair. Mae o'n dweud Plwy Mair, yr hen town hall yn Plwy Mair. Plwy ydy'r gair Cymraeg am parish. Ac ers hynna, dwi wedi edrych yn hen bapurau newydd, a dwi wedi gweld mwy nag un enghraifft. Oedd y siaradwyr Cymraeg o Nghaerdydd, oedden nhw'n dweud Plwy Mair am beth ni'n alw'n St Mary Street, neu heol y Santes Fair, neu heol Eglwys Fair. So dyna pam dwi'n gweld mapiau yn ddiddorol, achos mae gennych chi gwahanol siaradwyr Cymraeg, gwahanol gyfnodau yn defnyddio enwau gwahanol. Felly, mae hwnna'n un ddifyr. Ond beth sy'n digwydd rwan, wrth gwrs, ydy, mae pobl yn creu enwau newydd yng Nghaerdydd. Mae Caerdydd yn tyfu. Felly, da ni'n gorfod creu enwau newydd. Am un ohonyn nhw. So, ni'n symud ymlaen eto, ag eto, ag eto. Dyma ni. Dych chi wedi gweld hwn? Plas dŵr. Felly, yng Ngorllewin Caerdydd, ardal Radur, maen nhw'n adeiladu stad newydd. Mae tu a maint Aberystwyth neu rhywbeth. Mae'n enfawr. Llandudno neu rhywbeth. Enfawr. A maen nhw wedi galw fo Plas Dŵr. Da iawn, enw Cymraeg, hyfryd. Da iawn cael enw Cymraeg ar yr ardal newydd yma. Ond wedyn o'n i'n meddwl, dwi ddim yn siŵr beth ydy Plas Dŵr. Beth ydy Plas Dŵr? Pwllnofio? Toiled anferthol? O'n i ddim yn siŵr beth oedd, ac yn i rioed i clywed am beth oedd Plas Dŵr. Ond wedyn, wrth gwrs, o'n i'n meddwl, am yr ardal yna, mae yna enw Saesneg yna, Waterhole. A pwy sydd yn, falle bod rhain chi'n gwybod am ysgol Gymraeg Plas Mawr, yn ardal Pentre Bein. Wel, mae'r ysgol yna, sy'n ysgol Gymraeg rwan, o'r blaen, oedd hi'n Waterhole Secondary Modern. A mae yna Waterhole Road yna. Felly, iawn, so mae'r Plas Dŵr yn dod o Waterhole, ond y gynnau dal broblem, beth yn y byd ydy Waterhole. Ac yn sicr, achos enw ffarm oedd hynny yn wreiddiol, ac ni'n meddwl beth, a ni jyst methu dychmygu slides dŵr yna fo, dwi'n yn gwybod, sheep dip enfawr, ond ni'n gwybod beth oedd Waterhole.
A felly dyma fi'n edrych ar hen fapiau a hen ddogfennau eto. Ac os o'n i symud ymlaen eto, dyna'r waterhole, ac os o'n i ymlaen eto, nes i edrych ar rhywbeth anghyffredin iawn tua'n blwyddyn 1610. Oedd rhai ohonoch chi yn gwrando ar y sioe rwan, hanes yr iaith? Wrth gwrs, Harri'r Wythfed, Henry VIII, yn galw'r Gymraeg. Be oedd y sinister practices a pethau fel oedd siarad Cymraeg? Oedd o ddim eisiau neb defnyddio'r Gymraeg. Felly, mae'n anghyffredin iawn, anghyffredin i gael dogfen hanesyddol yn Gymraeg o'r cyfnod yma. Felly, beth ydy hwn? Ydy roll rent, a rental list. Felly, rent ar gyfer ffermydd ardal radur. A mae yn Gymraeg. Neu, rhan o fo'n Gymraeg, domains, felly stadau. Tu fewn i blwyf yr adur. Da ni'n dweud radur, ond yr adur. George Mapio a'i ddeiliad am 2 barsel. Da chi'n clywed yr dafodiaeth, ia? 2, dim 2, 2 barsel o dir a elwyd mynydd yr adur a fferm y watrel isa. A dyma fi'n meddwl, hang on, mae hwn yn swnio'n debyg i waterhole, watrel. Ond watrel neu watral sydd yn digwydd, a mae'n digwydd fan hyn yn Gymraeg. Watrel isa, lower watrel. 4 nobl ar 10 oedd yr rent. Felly, beth sydd wedi digwydd fan hyn ydy o'na fferm o'r enw watrel. Wedyn, yn ddiweddarach, mae pobl wedi meddwl, watrel, be mae hwnna'n feddwl? What does that mean, watrel? Oh, it must be waterhole. Yes, that sounds good. A wedyn, maen nhw'n galw hwnnw waterhole. A rwan, mae waterhole wedi cael ei gyfieithu i'r Gymraeg, plas dŵr. So pan mae pobl yn gofyn beth oedd y plas dŵr, doedd o ddim, figment of the imagination. A mae'n dangos beth sy'n digwydd pan ydych chi'n cyfieithu enwau lleoedd. Bod yn ofalus, achos falle bod chi'n cyfieithu rhywbeth sydd ddim yn bodoli. So, mae'r enw yna, mae'n rhan o hanes yr ardal, mae'n ddiddorol, ond i fi hefyd, mae o'n dweud, hang on, byddwch chydig yn ofalus gyda enwau lleoedd. So, os o'n i'n fynd ymlaen wedyn, un arall diddorol ydy Trelliest. Dych chi wedi clywed yr enw yma? Fydd rhai ohonoch chi. Gwarth. Gwarth. Rwan. Pam bod yna bobl yn dweud gwarth? Wel, dwi ar panel enwau lleoedd Comisiynydd y Gymraeg. Yeah? So, place name panel ar gyfer Comisiynydd y Gymraeg. A da ni'n gorfod penderfynu beth ydy'r enwau safonol. What are the standard names of places in Wales? Dwi'n gofo, a bobl eraill yn gofo penderfynu. A pam nath Grangetown ddod i fyny, o'n i'n meddwl, Grangetown, na. Fyddai methu mynd yn ôl i Nghaerdydd ar ôl y cyfarfod yma. Oherwydd, yn hanesyddol, mae Grangetown yn ymddangos yn cael ei adeiladu yn oes Victoria, Grangetown. Ond mae'r Grange, hen fferm, yn mynd yn ôl, bell yn ôl. Ond yn ddiweddar, mae yna llawer o siaradwyr Cymraeg yn byw yn Grangetown, llawer o bobl eisiau cael enw Cymraeg i Grangetown. Iawn. Ond oes neb yn cytuno. Felly, dwi wedi gweld y Grange Mawr, Trefynach, Trefeinor, Tre'r Mynach, Tir Mynach, Tre'r Sgubor a Trelliest i gyd yn Gymraeg ar gyfer Grangetown. A Trydyddyn, un arall hefyd, i gyd yn Gymraeg ar gyfer Grangetown. Felly,
pam o'n i'n gorfod pobl ar y panel yn dweud, Dylan, ti o Nghaerdydd, pa un sy'n gywir? Na, dyn amser cinio, peidiwch yn gofyn i fi, na. Nathon ni adael Grangetown. Oherwydd dim job y panel yna ydy penderfynu, job y bobl ydy defnyddio'r enwau, wedyn, da ni'n gallu rhannu'r wybodaeth yna. Ond Trelliest, sydd ar, o leia, un arwydd ar Sloper Road yn fan yna, ond dio ddim yn swyddogol. Eto, beth bynnag. So ni ymlaen. Dyma John Davies, yr hanesydd, yn ei hunangofiant fy hanes i, ac mae o'n sôn fodd ar ei ddyfeisio Trelliest, sydd yn beth da i wybod, ac mae o'n dweud i fod o'n credu mae adeilad yn wreiddiol rhywle dros dro, temporary, oedd y Grange. Ac yng Nghaerdydd, mae yna adeiladau dros dro ar y ffermydd yn y bryniau, ac yr enw arnyn nhw ydy Lluest. Felly, mae'n rhywle dros dro ar y mynyddoedd yn y bryniau. Ac felly, oedd John Davies wedi defnyddio Trelliest. Ond pan oedd John Davies yn ifanc ac yn byw yn Grangetown, yn y 1960au, oedd o'n dweud Tresgubor. Dwi'n gweld pobl o Gymdeithas yr Iaith yma, pan oedd o'n sefydlu Cymdeithas yr Iaith, a gafodd llawer iawn o'r gwaith yna i wneud yn Grangetown, oedd o'n ysgrifennu ac yn rhoi Tresgubor, ond yn ddiweddarach Trelliest. Rhai yn hoffi'r enw, rhai ddim yn hoffi'r enw, ond beth mae o'n ddangos ydy Gymdeithas Gymraeg yng Nghaerdydd yn datblygu, y Gymdeithas Gymraeg yn teimlo, da ni eisiau cael enw ar yr ardal yma. Allwch chi gytuno a hynny, allwch chi ddadlau yn erbyn hynny. Ond mae'n dangos presenoldeb y Gymraeg. Felly, os ewn ni ymlaen, o'n i yn archifdy Morgannwg yn Grangetown, sydd yn lle gwych iawn, ac yna fap hyfryd yna o 1812 o'r ardal. Ac ar gyfer y stryd, lle oedd yr arwydd yna, dwi'n newydd weld, ar y stryd yna, mae ar y map yma, Hewl y Grange. Felly, dyna oedd siaradwyr Cymraeg yn dweud, pam oedd yr ardal yma yn ardal Gymraeg, oedden nhw'n dweud y Grange, neu y Grange, neu rhywbeth felly, y Grange, rhywbeth felly. Felly, property of the Lord of Llandaff and Lord Plymouth, a wedyn Hewl y Grange yn fan yna. Felly, eto, hanes amser yn newid, gwahanol fathau o siaradwyr Cymraeg yn byw yn y ddinas. Felly. A mae hwn wedyn un o ardaloedd mwyaf Cymraeg Caerdydd heddiw yma, Treganna, Saesneg Canton. Beth sy'n ddiddorol am yr enw Treganna ydy, dydy o ddim yn hen iawn. Dwi ddim yn hollol siŵr pa mor hen, ond mae'n amlwg na beth oedd siaradwyr Cymraeg yr ardal yna, canrif a hanner yn ôl, oedden nhw'n galw'r lle yn Cantwn. Cantwn yn Gymraeg. Dyna oedd y siaradwyr Cymraeg yn dweud, Cantwn. O Gantwn i Gantwn. Ac mae Treganna yn ymddangos, tro cyntaf fi weld Treganna, yn ei 1910. Dwi heb weld cyn hynny, 1910. Os ydych chi wedi gweld Treganna cyn hynny, rhowch wybod i fi. Pam, o ble mae'r enw yn dod? Wel, mae'n rhyw fath o fersiwn o tre, tawn, Cana, Pont Cana, drws nesaf, Treganna. Mae'n neud synwyr, ond dio ddim yn hen. Felly, so ni ymlaen. A dyma'r enghraifft gyntaf yn y Cardiff Records gan ddyn o'r enw Hobson Matthews. Canton, in Welsh Treganna, St Canners Town.
Mae'n swnio fo bod pawb yn gwybod, ydy, ond dyma'r tro cyntaf i fi weld sôn. The surname de Canton, neu Cantwn, appears early in the 13th century. Felly mae Canton yn hen. Treganna, ddim. Ond o Hobson Matthews yn ddyn diddorol iawn, Sais oedd o, wedi dysgu Cymraeg, ac oedd o'n diddordeb yn hanes yr iaith Gymraeg yng Nghaerdydd. Yn wahanol i'r rhan fwyaf o'r siaradwyr Cymraeg, oedd ddim efo diddordeb, roedd o efo diddordeb. Ond peth arall oedd Hobson Matthews yn gweithio amdano fo oedd o eisiau statws dinas i Nghaerdydd. Felly, oedd o eisiau statws dinas i Nghaerdydd. Dach chi'n gwybod pryd mae Nghaerdydd yn dod yn ddinas? 1905, ie. So mae hwn yn 1910, tra bod na ddadl. A pwy oedd yr opsiwn arall, pa dref arall yn Ne Cymru? Abertawe. So rhywun o Abertawe yma? O dear. Dach chi'n mynd i glywed pethau cas am Abertawe gen I ofn. Dwi mond yn dweud beth oedd Hobson Matthews yn dweud. Ond, oedd pobl Abertawe yn dweud am Nghaerdydd, dych chi methu bod yn brifddinas Cymru, pawb yn siarad Saesneg. Normaniaid ddari sefydlu. Lle chi, Saesneg, dych chi ddim yn siarad Cymraeg. Ond oedd John Hobson Matthews yn anghytuno, ac oedd o'n gweld pethau fel arall. Oedd o'n dweud, Caerdydd yw'r lle Cymraeg, Abertawe, sori, ydy'r lle Saesneg. Felly, oedd o wedi creu'r enw Treganna. A dyma, dwi'n licio, mae yn Saesneg a mae werth i ddarllen. Sori, bobl Abertawe. One consideration which weighs against Swansea's claim is that she is situated in a territory which is not Welsh, but English. Gower is peopled by an almost purely Teutonic and English-speaking race, akin to the inhabitants of the portion of Pembrokeshire known as Little England beyond Wales. The population of English Pembrokeshire and Gower are commonly supposed to be the descendants of Flemings settled in those regions by the Norman conquerors of South Wales. A dwi'n licio hwn. But it's more probable that they're mainly immigrants from the opposite coast of Somerset and Devonshire. Felly, dyn nhw ddim hyd yn oed mor ddiddorol a bod yn Flemings. Maen nhw just i dod o, dwi'n gwybod, Weston-super-Mare ar ryw lefydd felly, dyna gyd. At all events, they are not Welsh. And Welshmen could hardly be satisfied to receive as their metropolis a town which has no direct associations with the Celtic British race, but which, on the contrary, is a portion of a Teutonic colony. So, sorry, Hobson Matthews, nid fi ydy hynny. A na I ddim sôn am Swansea City yn mynd i lawr a Cardiff City. Dwi'n eisiau sôn am bethau fel yna. Oedd Matthews, mae'n gwneud synwyr bod Matthews wedi creu enw Treganna i ddangos, Caerdydd yn lle Cymraeg. Ond mi oedd o chwarae teg iddo fo, oedd o'n gwneud i waith cartref, oedd o'n gwybod i stwff. Efallai bod yna rhywun arall wedi dweud Treganna wrtho fo, a bod o'n dweud, gret, mae hwnna'n wych. Ond dydy Treganna ddim yn hen. Ond na'i orffen gyda un lle arall yng Nghaerdydd, felly os ni symud ymlaen, symud ymlaen, ie. Gareth Bennett, aelod cynulliad UKIP. Fo, os ywch chi siopa llyfrau yng Nghaerdydd, ywch chi weld Little Book of Cardiff, David Collins and Gareth Bennett. A mae pobl sydd yn dod i Gaerdydd yn prynu llyfr ar ei gwyliau, prynu llyfr am hanes gan Gareth Bennett, UKIP. A mae o'n dweud hyn am Trelai, Ely. Another name that has been used in Ely is Trelai, as in Hewl Trelai, and Trelai Park, the official name for what used to be Ely Racecourse. Trelai as a name
was probably invented in the early 1900s as an attempt to Welshify the name Ely. Trelai meaning town on the Ely. Most local historians are doubtful, though, if this name was ever used by the original Welsh-speaking residents of Ely. Dwi ddim yn gwybod pwy ydy'r most local historians. Dwi'n meddwl na Gareth Bennett ydy hynny. A dio ddim yn local, mae o'n dod o Bont Cana, dwi'n meddwl. Before it was swamped by Welsh speakers, mae o'n dweud yn rhywle arall. Ond mae'n chydig yn dwp. Os ydych chi'n gyrru trwy Trelai yn y car, fel dwi'n neud yn aml, mae yna dŷ yna, gafodd ei adeiladu cyn 1900, ac yn y tŷ hun mae'n dweud tŷ Trelai. So mae unrhyw un sydd wedi treulio 5 munud wrth goliad ar traffig Trelai yn gwybod. Nonsens. Ond, i ddangos mor hen ydy hanes Nghaerdydd, yn ei mlaen, bardd Lewis Dwn, bardd o ganolbarth Cymru, tua flwyddyn 1600. Mae'n dod lawr i Forgannwg, lle mae o'n mynd, i berfformio ei farddoniaeth, i gael arian Trelai. A mae gen fo gerdd fan hyn. Canmol, praise poem, Canmol Lewis Williams o Trelai. Y gŵr breideg o'r brodyr a fy'n gael fo iawn a gwir. William Lewis, waelym loiw, ŵr y toedd air i o toiw. Enaid yr iaith, un dewr oedd, yn Trelai, yn rhoi i luoedd. A'i wir o'i oel eirau waed, yw bron hyn a'i brenhinwaid. William o'r William a'r wedd, a'r Lewis a'r oleuwedd. Felly cerdd 400 oed o Trelai, ac yn dweud, yn wahanol i Gareth Bennett, yn defnyddio'r enw Trelai, a dwi'n hoffi'r disgrifiad yma o'r dyn yma. Yn y cyfnod yma, oedden nhw'n defnyddio'r gair iaith i olygu language a hefyd nation. Oedden nhw'n golygu o ddau beth. Felly, enaid yr iaith, the nation's soul, neu the language's soul. Un dewr oedd, brave, yn Trelai yn rhoi i luoedd. Felly, the nation's soul, a brave man in Ely, dispensing gifts to the people. Oedd y disgrifiad yna o William Lewis o Trelai. Mae'n siomedig bod chi'n darllen pethau mewn llyfrau sydd yn hollol anghywir yn hanesyddol, ond felly mae weithiau. Felly, job ni gyd ydy cywiro pobl fel Gareth Bennett a gwneud yn siŵr bod pawb yn gwybod bod yna hanes hir iawn i'r iaith Gymraeg yng Nghaerdydd. Felly, na i orffen yn fan yna. Dwi'n gwybod oedden ni wedi dechrau'n hwyr, ond fyddwn ni'n hapus iawn i gael sgwrs gydag unrhyw un ar ddiwedd y sesiwn. Diolch yn fawr i chi am wrando.